Shalom, selamat kita bertemu kembali dalam seri ringkasan panduan pendalaman pelajaran Alkitab atau yang selalu kita kenali sebagai pelajaran sekolah Sabat. Dan minggu ini kita akan memulakan satu seri baru untuk sepanjang suku tahun ketiga tahun 2024 ini. Dan untuk kali ini bahan pelajaran kita adalah dari kitab Injil Markus, salah satu dari 4 kitab Injil, yaitu kitab Injil Matius, Lukas, Markus yang kita pelajari kali ini, dan juga kitab Injil Yohanes. Saudara, Markus atau juga dikenali sebagai Yohanes Markus bukanlah salah seorang daripada 12 murid Yesus. Injil Markus adalah yang terpendek dari 4 Injil yang lain yang menceritakan tentang kehidupan Yesus. Ia adalah cerita yang pantas, tangkas, dinamik, dan juga mampat. Adegan berkelip di hadapan mata kita dan Anda tidak boleh terlepas sebarang butiran karena hanya yang benar-benar penting dimasukkan di dalam naratif kitab Injil Markus ini. Pendek kata saudara, Markus adalah Injil untuk abad ke-21 di mana segala-galanya berlaku dengan cepat, pantas, dan apabila masa adalah uang. Mari kita gunakan masa sepanjang suku tahun ini untuk mempelajari perkara yang paling berharga, yaitu Injil Yesus Kristus, Anak Tuhan, yang berupa tema utama kitab Injil Markus. Saudara, mari kita mulakan dengan pelajaran 1 dengan tajuk utama permulaan pada Injil itu. Ayat hafalan kita diambil dari Markus pasal 1 ayat 14 dan ayat 15 yang berbunyi, setelah Yohanes dipenjarakan, Yesus pergi ke Galilea lalu mengkabarkan Injil daripada Allah. Yesus berkata, sudah genap masanya dan kerajaan Allah hampir tiba. Bertaubatlah dan percayalah akan Injil ini. Saudara sedang penonton yang dikasihi Tuhan, sebelum kita teruskan, mari kita berdoa terlebih dahulu. Ya Tuhan yang Maha Kasih, kami bersyukur atas hari yang indah ini dan kesempatan untuk berkongsi bersama ringkasan pelajaran sekolah Sabat. Bukalah hati dan pikiran kami agar kami dapat memahami firman-Mu dengan lebih dalam. Berikanlah kami hikmat dan pengertian serta bimbingan Roh Kudus agar kami dapat menikmati setiap perincian ringkasan ini dan menerapkannya di dalam kehidupan kami. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Saudara sedang penonton yang dikasihi Tuhan, ayat yang kita baca sebentar tadi yang dipetik dari Markus 1 ayat 14 dan 15 menandakan permulaan pelayanan umum Yesus selepas Yohanes Pembaptis ditangkap dan dipenjarakan. Yesus memberitakan Injil, mengumumkan bahwa masanya sudah genap dan kerajaan Tuhan sudah dekat. Dia menyeru kepada orang ramai untuk bertaubat dan datang kepadanya, percaya kepada berita baik yang dia sampaikan. Ayat ini menyerlahkan peralihan ke pelayanan Yesus secara umum yang aktif. Penggenapan masa nubuatan semakin dekat dan semakin dekatnya dan pemerintahan Tuhan semakin hampir. Dan respon penting untuk pertobatan dan iman. Message Yesus menekankan keperluan mendesak dan kepentingan untuk menerima kerajaan Tuhan dan kuasa Injil yang mengubah. Keseluruhan kajian kita pada minggu ini berkisar pada topik seperti berikut. Pertama, hari Ahad, mubalik atau misionari yang gagal mengisahkan bagaimana Paulus menolak pada mulanya untuk menerima Markus sebagai rekan seperjalanannya dalam perjalanan misionerinya, dan kemudian Markus diberi satu peluang yang kedua. Di ayat yang pertama juga berbicara mengenai Yohanes Pembaptis sebagai utusan awal yang membuka jalan yang mendahului Yesus, disebut dalam Yesaya sebagai suara di padang gurun yang menyediakan jalan untuk juru selamat. Dan ini membawa kepada
pembaptisan Yesus di Sungai Jordan oleh Yohanes Pembaptis, dan selepas itu Injil menurut Yesus dimulakan di dalam kitab Markus itu sendiri. Oleh itu saudara, mari kita saksikan bersama ringkasan yang disediakan untuk tuntunan kita bersama. Shalom, salam damai dalam kasih Yesus, Tuhan dan Juru Selamat kita. Kita mulakan dengan pelajaran pada hari Ahad, dan topik kajian kita ialah, Mubalik yang gagal. Kita mula dengan membaca kisah 12 ayat 25 yang berbunyi, setelah Barnabas dan Saul menjalankan tugas mereka pulang dari Yerusalem dan membawa Yohanes yang bergelar Markus itu bersama mereka. Sama juga seperti para penginjil yang lain, Markus tidak bermula dengan menyebut namanya sendiri. Dia masih kecil ketika peristiwa yang dia ceritakan itu berlaku, yang mungkin dia telah pelajari melalui hubungan intimnya dengan Rasul Petrus. Ibu Yohanes Markus, bernama Maria, seorang wanita kaya, adalah pemilik rumah di Yerusalem di mana para jemaat berkumpul untuk berdoa semasa tempoh Petrus dipenjarakan. Tidak lama selepas itu, Barnabas dan Saulus, yang telah pergi ke Yerusalem untuk membawa persembahan ke sana, telah membawa bersama Yohanes Markus ke Antiokhia. Semasa di Antiokhia, apabila Roh Kudus memanggil Barnabas dan Saulus untuk menjadi misionari di kalangan orang bukan Yahudi, mereka membawa Yohanes Markus bersama mereka sebagai pembantu atau pelayan untuk mereka. Namun kehidupan sebagai misionari terbukti sangat sukar bagi Markus yang masih muda itu, yang memutuskan untuk kembali ke Yerusalem. Pada titik inilah, di mana Markus dilihat sebagai seorang mubalik yang gagal. Pada Isnin, kita membahas topik, satu peluang kedua. Ayat kita dipetik dari 2 Timotius 4 ayat 11 katanya, hanya Lukas ada bersamaku. Dapatkan Markus dan bawa dia denganmu, kerana dia dapat membantuku dalam tugasku. Apabila Paulus mencadangkan perjalanan misionarinya yang kedua, dia enggan membawa bersama Markus sebagai pembantu atau rakan kongsi. Paulus memerlukan pembantu yang kuat dan bersemangat, yang akan menjadi sokongan, bukan bebanan. Markus dilihat waktu ini sebagai tidak sesuai dengan profil ini. Namun, Barnabas yakin bahwa anak saudaranya, Markus, mempunyai potensi yang cukup untuk menjadi seorang misionari yang baik. Maka dia membawa Markus bersamanya ke Siprus, sementara Paulus dan Silas pergi ke arah lain menuju ke Asia. Kita tidak tahu apa yang berlaku seterusnya, karena naratifnya tidak menyebut peristiwa seterusnya, namun kita tahu bahwa tanggapan Barnabas terhadap Markus adalah betul. Melalui 3 rujukan yang dia buat kepadanya dalam surat-suratnya, Paulus mula menganggap Markus sebagai berguna untuk pelayanan, seorang rakan kongsi yang efektif. Kita bersyukur pada peluang kedua yang diberikan kepada Markus ini, karena hari ini kita boleh menikmati satu kisah yang menarik tentang semua naratif yang terkandung di dalam kitab Injil Markus yang dipercayai sebagai telah ditulis olehnya. Seterusnya, pada Selasa, kita mengkaji topik, utusan. Ayat kita dipetik dari Markus 1 ayat 7 yang berbunyi, inilah beritanya, seorang yang lebih besar daripadaku akan datang selepasku. Tali kasutnya pun tidak layak kuurai. Markus memulakan tulisannya dengan memperkenalkan kita kepada Tuhan yang menyediakan perjalanan anaknya, Yesus, untuk pergi ke dunia orang berdosa. Satu perjalanan yang bermula di dalam istana di surga, dan yang akan membawa ke kandang hewan, dan seterusnya, Yesus Kristus digantung di atas salib, dikuburkan, kemudian dibangkitkan, untuk diterima semula di surga. Untuk mempersiapkan jalan ini, Tuhan telah memilih Yohanes Pembaptis, yang disebut di dalam Yesaya 40 ayat 3 sebagai satu suara di padang gurun yang berseru-seru. Sebelum Yesus memulakan perjalanannya untuk menyerahkan nyawanya bagi kita, Yohanes telah menyediakan hati orang ramai dengan mengarahkan mereka untuk bertaubat dan mengundang mereka untuk dibaptiskan. Dia menyediakan diri mereka untuk menerima anak Tuhan, yang lebih berkuasa daripada Yohanes sendiri, yang lebih layak dan bahwa dia akan membaptis dengan baptisan yang lebih berkesan. Hari Rabu, topik yang kita kaji ialah mengenai pembaptisan Yesus. Di dalam Markus 1 ayat 9 kita baca, kemudian Yesus datang dari Nazaret di Galilea, lalu dibaptiskan oleh Yohanes di Sungai Yordan. Yesus telah memulakan perjalanannya dengan cara yang menakjubkan. Tuhan Bapa telah mempersembahkan dia sebagai anaknya, dan Roh Kudus menyatakan kehadirannya secara fisikal. Sejak awal lagi, Yesus dipersembahkan sebagai satu pribadi ilahi berasingan, yang disebut anak Tuhan. Tetapi dia juga dipamerkan sebagai seorang manusia. Pertama dia telah dibaptiskan oleh Yohanes,
dan bukan dia yang membaptiskan Yohanes, kemudian dia membiarkan dirinya dipimpin oleh Roh Suci, karena dia perlu bersendirian bersama dengan Tuhan. Kemudian dia telah didatangi oleh Satan untuk digoda dan dicubai. Dia telah berhadapan dengan bahaya yang mengancam keselamatannya secara fisikal, namun dalam semua situasi ini, para malaikat telah melayani dia sama seperti manusia dilayani oleh para malaikat. Demikianlah cara Yesus dipersembahkan kepada kita, ilahi sepenuhnya, dan manusia sepenuhnya. Dia adalah juru selamat dan juga seorang saudara, Tuhan dan teladan. Dia adalah satu pernyataan Tuhan yang penuh kasih terhadap manusia. Seterusnya, pada hari Kamis, kita mengkaji topik Injil menurut Yesus. Kita dahului dengan membaca Markus 1 ayat 14, katanya, setelah Yohanes dipenjarakan, Yesus pergi ke Galilea lalu menghabarkan Injil daripada Tuhan. Message Yesus yang mula-mula merangkumi 3 aspek. Pertama, ungkapan, masanya sudah genap, ini merujuk pada nubuatan 70 minggu di dalam kitab Daniel, bermula dari titah Raja Artasasta, yang dikeluarkan pada tahun 457 sebelum Masehi, hingga ke peristiwa pembaptisan Mesias, yang disebut di dalam nubuatan sebagai, yang diurapi, 69 minggu akan berlalu, ini telah digenapi pada pembaptisan Yesus, pada tahun 27 Masehi. Setengah minggu kemudian, atau 3,5 tahun, yaitu pada tahun 31 Masehi, Yesus telah disalibkan. Kedua, kerajaan Tuhan sudah dekat. Apabila Yesus memulakan pelayanan penginjilannya, maka janji mengenai perjanjian keselamatan sudah mula digenapi. Ketiga, bertaubat dan percaya pada Injil, ini merupakan satu panggilan untuk mengambil bahagian secara aktif di dalam perjanjian itu, dengan menerima pengampunan melalui iman kepada Yesus. Seruannya ialah bertaubat dan percaya pada Injil. Sidang penonton, para pemisah yang dikasih Tuhan, message masa kini untuk kita juga merangkumi 3 aspek ini, yaitu, masa sudah genap, Yesus akan datang, dan kita mesti bertaubat dan percaya supaya kita boleh pergi bersamanya nanti apabila Dia datang kelak untuk membawa umatnya yang telah bersedia untuk pulang ke surga. Kita akhiri dengan membaca petikan dari pena inspirasi, yang berbunyi, beban pada pemberitaan Kristus ialah, waktunya sudah genap, dan kerajaan Tuhan sudah dekat, bertaubatlah dan percayalah kepada Injil. Oleh itu message Injil, sebagaimana yang diberikan oleh Juru Selamat sendiri, adalah berdasarkan nubuatan. Masa yang Dia nyatakan akan digenapi adalah masa yang dimaklumkan oleh malaikat Jibril kepada Daniel. Sebagaimana perhabaran kedatangan Kristus yang pertama mengumumkan kerajaan anugerahnya, demikian pula perhabaran kedatangannya yang kedua kali mengumumkan kerajaan kemuliaannya. Dan message kedua, sama seperti yang pertama, adalah berdasarkan nubuatan. Sekian, kita ketemu lagi di kesempatan yang akan datang. Saudara, sekianlah serba sedikit ringkasan pelajaran kita untuk minggu ini, minggu yang pertama ini. Dan sebelum itu, jika Anda mendapati maklumat yang dikongsikan bersama di sini adalah bermanfaat, sila tekan like dan share video ini dengan rekan-rekan Anda, serta subscribe pada channel ini dan tekan lonceng notification agar Anda tidak terlepas menonton video kami yang kami muatkan pada masa akan datang. Juga jika Anda ada pandangan atau cadangan atau memberi komen, sila catatkan di bahagian komen yang di bawah ini atau hantar terus ke nomor yang tertera di screen sekarang ini. Sekian, mari kita berdoa. Ya Tuhan yang Maha Baik, kami bersyukur atas pelajaran yang telah kami kongsikan bersama hari ini. Terima kasih atas bimbingan dan hikmat-Mu. Semoga firman-Mu yang telah kami pelajari menguatkan iman kami dan memulihkan kami untuk hidup sesuai dengan kehendak-Mu. Lindungilah kami selalu dan pimpin langkah kami dalam menjalani hari-hari di masa depan. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Sekian, salam damai dan jumpa lagi di video akan datang. Tuhan memberkati Anda.